Iha ámbitu komemorasaun Idul Fitri ba dala 1447, deputada Nurima husu Ministériu Justisa atu aprezenta ona ba Konsellu Ministru kona-ba lei asesu ema musulmanu sira-nia dokumentu identidade Timor nian. Deputada ne'e rekoñese iha Timor-Leste lei garante direitu ba sidadaun hotu, inklui ema musulmanu, atu asesu ba dokumentu identidade, hanesan BI, pasaporte no dokumentu seluk. Nia afirma, Ministru Justisa informa ona katak sei haree hela atu halo revizaun ba lejizlasaun ne'ebé nesesáriu, nune'e espera katak ida-ne'e bele akontese iha tempu badak. Tanba lori tempu naruk afeta ema barak iha sosiedade Timor-Leste la'ós iha relijiaun katólika, no sira presiza urjente atu trata dokumentu inklui sira-nia oan nia dokumentu, entaun ida-ne'e sai obstákulu boot ba sira. Deputadu ne'e dehan, Ministru Justisa sei aprezenta uluk ba Konsellu Ministru hafoin haruka ba Parlamentu Nasionál hodi diskute molok tinan ne'e remata. Ita hakarak lei ne'e hodi fasilita ema musulmanu sira hodi trata sira-nia oan nia dokumentu, tanba barak mak nia oan eskola iha rai-laran. Hakarak hato'o Eid Mubarak ba maluk sira hotu ne'ebé selebra, maluk musulmanu sira hotu. Espera katak depois de fulan ida Ramadan, hotu konsege selebra netik loron espesiál ida-ne'e ba ita hotu. I no mós aproveita loron Idul Fitri atu ita bele reflete no hanoin ba ita-nia maluk musulmanu sira seluk iha mundu tomak, ne'ebé oras ne'e daudaun sofre hela jenosídiu, sofre hela opresaun, no presiza ita-nia doa atu sira bele iha forsa nafatin hasoru injustisa sira ne'ebé sira hetan. I halo doa mós ba ita-nia maluk timoroan sira seluk ne'ebé sira iha tempu Kuarezma, atu sira bele nafatin kontinua époka Kuarezma ho ksolok no ho harmonia. Ha'u levanta dala hira ona iha plenária i Ministru Justisa hatete katak sei haree hela atu halo revizaun ba lejizlasaun ne'ebé nesesáriu, ha'u hanoin, ha'u espera katak ida-ne'e bele akontese tempu badak, tanba lori tempu naruk loos ona, i afeta ema barak iha ita-nia sosiedade ne'ebé la'ós husi relijiaun katólika, i presiza urjente atu trata dokumentus, inklui sira-nia oan nia dokumentu, i ida-ne'e sai obstákulu boot ida. Foin semana hira liubá, bainhira ami iha audiénsia ho Ministériu Justisa kona-ba lei adosaun, ha'u aproveita para atu ko'alia informalmente ho ministru mós, ministru dehan besik ona para atu aprezenta iha Konsellu Ministrus, para depois bele haruka fali mai Parlamentu, para diskute iha Parlamentu, espera katak ida-ne'e bele akontese molok tinan ida-ne'e remata. Ikus liu, em jerál, ita-nia haree kona-ba toleránsia entre komunidade, ita bele dehan maioria ho minoria em termos relijiozus, islámiku ne'e, em Timor, em jerál, em jerál, mas Oh, ita bele hatete katak ita moris, i hotu-hotu moris hamutuk iha sosiedade Timor nian. I loroloron iha interasaun, loroloron servisu hamutuk, eskola hamutuk, dala ruma iha ema ida ka rua ne'ebé hatudu asaun ne'ebé diskriminatóriu uitoan, mas la'o ita labele jeneraliza, ita bele hatete katak ita-nia Konstituisaun rasik rekoñese ema hotu nia direitu ba relijiaun saida de'it, i importante atu ita kontinua eduka ita-nia sosiedade para ita-nia oan no bei-oan sira bele nafatin moris ho harmonia ida-ne'e, i bele sai tolerante liután ba ema ne'ebé de'it, husi relijiaun saida de'it, husi rasa saida de'it, husi identidade saida de'it, atu nune'e ita bele garante katak Timor-Leste sei sai puras liután. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e mós hato'o parabéns ba komunidade musulmanu ne'ebé komemora loron Idul Fitri tinan ne'e ba dala 1447. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.